Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Abi atau Abi Channel. Kita jalan ke Marina ya guys. Ini di depan. Ini agak banjir gitu guys, soalnya habis hujan. Hujan tadi lumayan deras. Ini tertutup guys pintunya, pagarnya loh. Terpaksa putar balik. Ini guys. Ini ruko-ruko. Maaf agak goyang guys, soalnya jalannya jelek.